Inama yihutirwa mu shirahamwe mpuzamakungu ONU yiga ku kibazo ca Ukraine yatanguye hasabwa ko imigwano ihagarika ubu bwa vuba. Umunyamabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres yavuze ko hari amakuru yizewe yerekana ko hari inyubako zitari iza gisirikare zarashwe kandi zikononekara cyane. Yavuze ko itana mu mitwe ikomeye cyane bigatuma abanyagihugu basiga ubuzima, ngo rero bikaba bidashobora kwihanganirwa. Yongeye ko yuko uko ibintu bimeze ubu ari amahano kuri Ukraine, ngo ariko kandi nakaga ku karere bigashobora no kugira ingaruka mbi kuri twese. Uburusiya na Ukraine byatanguye kuganira imbona nkubone ku nshuro ya mbere kuvaho Perezida Putin agabiye igitero haraciye iminsi 5. Intumwa za Ukraine zavuze yuko zishaka ko imigwano ihagarara ubu bwa vuba kandi abasirikare b'Uburusiya bakava ku butaka bwa Ukraine. Abaserukiye Uburusiya bobo bavuga yuko bashaka umwumvikano ufitiye inyungu impande zombi, ariko umukuru w'igihugu cya Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko atizeye yuko ivyo biganiro bibera ku rubibe rwa Belarus hari intambwe bitera, mu gihe urongoye intumwa z'Uburusiya yemeranya n'ibivugwa na Perezida Putin byuko Ukraine atari igihugu nyagihugu. Hagatawi Geneve urwego rwa ONU rujejwe zagateka kazina muntu kumvikanye gutangura ibiganiro vyihutirwa ku kibazo ca Ukraine. Ibihugu 29 vyashigikiye uwo mugambi, ariko Uburusiya, Ubushinwa, Venezuela, Cuba na Eritrea vyawanse. Ibindi bihugu 13 vyanse kugira aho bihagaze. Ubuserukiye Ukraine yahamagaje ivyo biganiro yizera yuko ubwo rwego ruzotegeka ko haba itohoza ku vyagiriji vy'ihonyanga y'agateka ka muntu bibera muri Ukraine. Ni inkuru ya Imogen Folks mushikirizwa na Yvette Kabatesi. Akamo ka Ukraine gahamagarira kwiga ku bikorwa by'Uburusiya kashigikiwe nabo hejuru. Umunyamabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres yatangaje ko ibikorwa bya gisirikare by'Uburusiya biriho biganisha ku guhonyanga uburenganzira bwa muntu. Umuyobozi w'akanama k'uburenganzira bwa muntu ka ONU Michelle Bachelet yavuze ko ibiro bye bishobora kwemeza ko kuva ivogera ryatangira hamaze gupfa abaturage 102, ariko ko biteze ko umubare nyawo ushobora kuburenga. Yatangaje ko benshi mu baturage b'abasivile bishwe n'ibisasu bigera kure cyane, ko Abarusiya bariho barasa batarobanuye mu bice bituwe n'abaturage, bityo ko bishobora kuba ari ibyaha byo mu ntambara. Ibiganiro byihutirwa bizaba kuwa 4. Kuba ibihugu 29 bigize umuryango byamaze kwemera ko bizaba 5 akaba ari byo bidashigikiye ibiganiro, biratuma Uburusiya busa naho busigaye bwonyine, ndetse bushobora kuzakorwaho iperereza ry'akanama k'uburenganzira ka muntu ka ONU ku bikorwa byabwo. Aya n'amakuru ya BBC. Umugwi nyobozi wa Olympique ku rwego rw'isi wasavye amashirahamwe yose nkino gukumira abanonotsi b'Uburusiya na Belarus mu mahiganwa y'isi. Mu rwandiko umugwi IOC wavuze ko abenegihugu b'ivyo bihugu bibiri bakwiye kwemererwa gusa nk'abanonotsi abahiganwa ku giti cabo canke ikipe ihiganwa ku giti cayo, ntiberekane ibimenyetso ivyo vyose, amabara, amabendera canke ngo baririmba indirimbo zihayagiza ivyo bihugu. IOC yafashe kandi ingingo yo kwaka Perezida Putin igihembo cyo kugwego hejuru kizwi nka Olympic Order. Ku rundi ruhande, Sweden yabujije abanonotsi b'Uburusiya na Belarus kwitabira ihiganwa ryo gusiganwa rizwi nka cross country ski race rimaze igihe kurusha yandi kandi rizwi cyane yitezwe mu mpera z'indwi. Tukivuga ku Burusiya, ifaranga ryabwo rizwi nka ruble rirageramiwe mu gihe ryatakaje agaciro cyane ugereranije n'idolari ku munsi wa mbere w'urudandazwa rw'amafaranga kuvaho ibihugu byo mu burengero byongerereje ibihano. Ni inkuru ya Michel Fleury arabe bijanye n'ubutunzi ari i New York, mushikirizwa na Siriac Muhabanayo. Ibihano ruhasha bishasha biriko biratema bitongora ku masoko y'amahera ku isi. Ifaranga ry'Uburusiya rya ruble ryamanutse cyane kandi ugereranije n'idolari ku bice biri hagati ya 20 na 30%, mu gihe igiciro c'igitoro caduze ku bice 4%. Ibihano byashizweho mu mpera z'iyinga byatumye hiyongera ibibazo ku butunzi no ku mibano kubera ibitero by'Uburusiya kuri Ukraine. Abarusiya ubu barindiririye ku mirongo miremire n'ubwo bwinshi ko amakata yabo ya bank ashobora guhagarara gukora canke bakagenerwa amahera yo kubikuza atarenga buri munsi. Hanyuma ubu hari ibintu bimwe bidakunda ko ukora uri iburaya kuri banki ya Sberbank
banki ya leta y'Uburusiya nk'uko bivugwa n'abajejwe kugenzura ivyo bihano iburaya. Pereze muri Ethiopia aho abajejwe intwaro mu ntara ya Tigray iri mu buraruko bagabishije ko abantu bamerewe nabi cyane, bakavuga ko ingingo ya leta yo gukumira iyo ntara yatumye haduka ikigoyi. Amezi 16 y'imigwano yatumye abantu miliyoni 9 bakenera imfashanyo y'ibifungurwa mu ntara zitatu. Abagwanyi b'umugwi TPLF barashimye nako ingingo leta iheruka gufata yo kwemera ko imiti hamwe n'ibifungurwa bizanwa n'indege, ariko bavuga yuko ari bikeyi cyane mu gihe ababikeneye ari umurengera. TPLF yagabishije yuko ishobora gukoresha inguvu mu kugururira inzira ibifungurwa nibatemera ko bicishwa mw'ibarabara. ONU ivuga yuko atamfashanyo yari bwashike i Tigray kuva mu kwezi kwa 12 mu mwaka uheze. Jacques Urakoze Robert Patrick Misigaro. Ana makuru ku buryo burambuye ni ku gihugu cya Ukraine, niyo nkuru ikomeje kuvugwa iri kwisonga hirya no hino ku isi. Ishami rya ONU rishinzwe impunzi ku isi riravuga ko rigeranyije abantu batari munsi y'igice cya miliyoni bamaze guhunga Ukraine nyuma yaho itewe n'Uburusiya. Amashami ya ONU hatanga imfashanyo harimo kugerageza kongera ibikorwa byayo imbere muri Ukraine no mu bihugu bihana imbibi mu gihe hari ubwoba ko ubuzima bw'abaturage bushobora kurushaho kujya mu kaga intambara irushijeho ukaza umurego. Ni inkuru ya Imogen Fox mugezwaho na Prime Ndikumagenge. Mu gihe ingabo z'Uburusiya zateye Ukraine ziriko zirita ku rutare kugira zigenzure ibisagara vya Ukraine, abanyagihugu b'abasivile baharugwa mu bihumbi bariko baragerageza gusohoka igihugu batinya igishobora kuba intambara izogwamwo abantu benshi mu kugwanira buri barabara rimwe rimwe. Ubwa mbere abantu bari batimbiye aho bari canke basohoka ibisagara, ariko ubu nibura igice c'umuriyoni baje bamaze gusohoka igihugu binjira muri Polonye, Rumani na Hongrie. Ibihugu bibanyi vya Ukraine bigumiza imbibe zavyo zuguruye, ariko hamwe ibitigiri vyoguma biduga ku murindi biriko amashirahamwe afasha atinya ko hashobora kuba akaga. Umukuru w'urwego rwa ONU rujejwe agateka kazina muntu uyu munsi yemeje yuko amaze gupfa abantu 102 kuva igitero gitanguye, ariko yiteze ko igitigiri nyaco gishobora kuba hejuru y'ico. Yavuze ko abenshi mu basivile bicwa n'ibisasu biturika bigashwara akarere kanini. Ingaruka abarusiya ntibatoranya mu gukoresha inguvu ku turere tw'abasivile igishobora kuba icaha cyo mu ntambara. Urwego rwa ONU rujejwe agateka kazina muntu ruzogira inama kuri Ukraine kuwa 4. Inkuru ya Imogen Fox. Abanya-Nigeria barirwa muri mirongo bakoreye imyigaragambyo mu murwa mukuru wa Nigeria Abuja basaba Uburusiya guhagarika intambara bwashoje kuri Ukraine. Ubutegetsi buvuga ko abanya-Nigeria barenga ibihumbi 4 batuye muri Ukraine. Bamwe mu bigaragambyaga mu mahoro bavuga ko batewe umutima uhagaze n'umutekano wa bene wabo biga muri Ukraine cyangwa babuze uko basohoka muri icyo gihugu. Basakuzaga bavuga ngo turashaka amahoro muri Ukraine mu gihe bari bitwaje ibyapa bisaba perezida w'Uburusiya Vladimir Putin guhagarika ibikorwa bya gisirikare yatangijeyo. Igipolisi cya Nigeria cyari gihari kirebera imyigaragambyo yabaye mu mahoro. Ni inkuru ya Ishaq Harid mugezweho na Idete Kabatese. Mbere yaho guverinoma ya Nigeria nayo yari yatangaje ko ishigikiye imbaraga za diplomasi zigamije gukemura ikibazo cya Ukraine n'Uburusiya, ariko yamaganye uburyo abanya-Nigeria n'abandi banyafrika bariho bafatwa n'abashinzwe gucunga umupaka wa Ukraine uhana imbibe na Polonye, aho abanyafrika binubira ko bariho batoranywa bakabuzwa kwambuka ngo bahunge intambara. Abanya-Nigeria barenga 200 ubu bamaze kwambuka berekeza muri Romania, ndetse abandi benshi baracyagenda nk'uko uhagarariye Nigeria muri Romania Safia Nuhu abitangaza. Inkuru ya Ishaq Harid. Sabanya Ukraine gusa barimo guhunga igihugu kubera intambara, kubera ko n'abanyamahanga ba muri icyo gihugu nabo ari uko. Abanyafrika barimo guhunga cyangwa se bagishakisha ko basohoka mu gihugu harimo n'abanyarwanda barirwa muri mirongo. Navuganye na Alain Mukurarinda wungirije umuvugizi wa leta y'u Rwanda, maze ntangira mubaza uko bangana n'uko bari mufasha abo banyarwanda. Ubu ngubu abanyarwanda bari en contact cyangwa se guverinoma izi aho bari binyuze muri za ambasade zayo ziri mu Budage, mu Burusiya no muri Polonye, n'abanyarwanda bakaba 85.
abo banyarwanda bose guverinoma y'u Rwanda ikaba izi telefoni ye, imeri ye ndetse na aderese cyangwa se aho ababyeyi babo barizwa hano mu Rwanda, ikaba inazi uyu munsi aho bari. Ni ukuvuga ko tumaze kumenya ko kugeza kuri uno mwanya tuvugana hari 18 bamaze kwinjira muri Polonye, hakaba n'abandi 27 barimo bagana ku mupaka wa Polonye ariko batarahagera, ariko bakaba bageze kuri checkpoint ya mbere yashyizweho na Ukraine mbere yo kugera ku mupaka. Hari n'abandi 6 bari mu rugendo bagana ku mupaka wa Polonye, kuko hafi ya bose abari guhunga baba abanyarwanda cyangwa se abandi banyafurika ndetse n'abanyamahanga benshi barajya muri Polonye. Akaba rero ko hari n'abandi 34 bari ahantu hari imirwano cyangwa se hatari umutekano ku buryo badashobora kuhava byabaye ngombwa ko bahaguma. Ariko icy'ingenzi uyu munsi ni uko guverinoma y'u Rwanda izi aho bari, ndetse amakuru dufite ni uko ntawe urakomerekera mu mirwano cyangwa se ngo abe yahaburira ubuzima. Leta y'u Rwanda irateganya kubacyura mu gihugu? Leta y'u Rwanda irateganya kubacyura mu gihugu cyangwa se no kubafasha kugira ngo babashe kugera mu Rwanda, kuko nibamara kugera muri Polonye yatanze uburenganzira bw'iminsi 15 bwo kuhaguma. Ni ukuvuga ngo nta munyamahanga ugomba kuguma kuri ubutaka bwa Polonye. Bivuze ko rero nibamara kwambuka bose bamaze gukusanyizwa hamwe cyangwa se niyo byaba ari mu bice, uzajya hagera ntagomba kureza ibyumweru 2, agomba gukomeza inzira akagaruka mu Rwanda. Abo banyarwanda bari muri Ukraine muntu yabakira mu zihe nzego? Ni abanyeshuri, ni abacuruzi, ni abahatuye bisanzwe? Navuga ko muri rusange ni abanyeshuri kuko n'abakora biga. Nk'abo ngabo 34 umbwiye mu kanya bari ahantu hari umutekano muke, barababwira ko babayeho gute? Ni ukubaho nk'abandi baturage bo muri Ukraine. Ni ukuvuga ngo niba hari agahenge barajya hanze, niba hari agahenge barajya mu mazu batuyemo, niba agahenge kagabanyitse hari ibisasu bije cyangwa hari imirwano, ni ukujya kwisha hamwe n'abandi mu mazu yo hasi muri za metro, akaba ariho bajya aho ibisasu bidashobora kugera. Baritwara nk'abandi baturage bari muri Ukraine, nta mwihariko nk'abanyarwanda bafite. Hari bamwe mu banyafurika bari muri kiriya gihugu barimo kugerageza kukivamo, bagiye bavuga ko iyo bageze ku mupaka basa nk'aho batinzwa, bagasa nk'aho bakorerwa ikintu kimeze nk'ivangura. Abo banyarwanda bo byaba bibabaho? Hari ibyo twumvise ku mbuga nkoranyambaga, ariko ku birebana n'abanyarwanda nta uratugezaho icyo kibazo. Nk'uko twabivuze, hari ibiganiro cyangwa se kuvugana guhoraho na za ambasade nababwiye, kuvugana na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, ndetse n'ababyeyi bakavugana n'abana cyangwa se bakavugana n'abayobozi kugira ngo bakurikirane ibyo bibazo. Kugeza ubu ngubu uretse ibyo natwe twabonye ku mbuga nkoranyambaga, ariko ntabyo twari twumva by'umwihariko bireba abanyarwanda byaba byababayeho. Hanyuma Leta y'u Rwanda yari yafata umurongo waho ihagaze muri ariya makimbirane? Leta y'u Rwanda nayo ntabwo irafata umurongo. Murabona ibintu n'ibishya. Uyu munsi turimo turita nk'uko twabiganiraga ku banyarwanda bariyo. Ntekereza yuko igihe cyose izafata umurongo izabimenyekanisha.